Ua kwv tij na, no peb mus hlawv nkawj los na, peb noj nkawj na. Peb coob tag tag lawm, lom zem kawg lawm. Tuaj tso zoo nraug xwb na, yeej tsis tau muaj tus hlub li os. Tag nrho peb pab no yeej tsis tau muaj poj niam na, tiam sis ib leeg ob tug me nyuam xwb. Noj nkawj, noj nkawj thiab noj mloog na. Qab tiag. Haus cawv tib si, haus cawv haus npias lawm. Lom zem tiag tiag, ntev ntev mas cov yij dab mas tau sib ntsib mas mus hlawv nkawj, hlawv siav ua ke mas lom zem tiag tiag. Nkawj siav muab caum mas khiav pob tais nrog nroj tas, kuv tseem khiav ua nws ib tug xyoob nkaug ua nws kuv ris ntuag kiag thiab lom zem tiag tiag. Tham vwm ib qho tias peb mus hlawv nkawj thiab vwm ib qho tias yam hnub no neb kho txiv thiab ces ho tsis paub tias puas tas koj los thiab ces nyuam qhuav pom thaum koj nto npoov pem thiab ces tsaus ntuj nej tias mus hlawv ces thiaj nrog nej mus tsaus ntuj coj koj los noj mov thiab. Yog koj twb los peb zaug tab sis tau coj koj los noj mov thiab. Haus cawv lawm. Haus ob lub kho lawm. Yij vas txaj. Peb pab no mus hlawv nkawj los ze kiag, thiab tshuav tus kwv ntxawg no na. Tus kwv ntxawg thiab ces khiav nkaum puag tom hauv pas tauj, tus no thiab khiav nkaum deb ntais na, khiav nkaum ti nkaus tom hauv pas tauj na. Nej cov dab laug sawv daws, hais tias hmo no nej sib yaum mus hlawv lawm.